kenyang udah. Nggak makan lagi nih apa besok sih. Keju doang. Keju aja udah. Kayak orang bule lu. Makanya keju. Jadi pinter mau bahasa Inggris. Bahasa Inggris jago nih ntar nih. Cheese, Truth, Bang udah gerimis ya Bang ya? Iya, gerimis. Gerimis sama waktunya main catur. Hujan waktunya ngeswe kaosan. Bis. Dah bersihin, pakai lidah dong. Ngeces nih, ngeces. Supervisor. Iya. Selamat. Pang, cariin pang. Anyep, gak ada gawean. Waduh, kemarin nggak mau sih. Ini si Hasan buka nih jaketnya. Namanya Cik. Namanya apa Cik? EGGY-nya gimana Cik? Oh EGGY. Size-nya apa Cik? Saya pakai L. L ya? Mau kemana San? L ya?